бонтӕй иу бон у, ӕмӕ Хуыцау куыддӕр ахаста кӕнӕ ӕмӕ ракодта. Уыдон арфӕтӕ Илатӕ ӕмӕ Илат къабӕзты цыдӕр цӕуӕг сыгъдӕг бӕрзонд Хуыцауы цардӕн сыгъдӕг. Сӕрмагондӕй та абон Санибайы бон. Санибамӕ ӕрбацыдысты кувынмӕ. Ӕмӕ цыдӕриддӕр Илатӕ сӕ хӕстӕджытӕ, сӕ къабӕзтӕ хорз хъуыдытӕй сӕ зӕрдӕйы уыдон фидӕн ацафонмӕ кувгӕйӕ та домӕг куыд ӕрбацӕуой сӕ къухы бафтыд, афтӕ ма фӕсындӕг табу дӕ Бирӕ сты фӕкуывтой, бирӕ сты кувдзысты ӕмӕ ма сӕ куыстытӕ кӕддӕриддӕр сӕ рӕстмӕ куыд исай, амондджын цард куыд фӕкӕной, сӕ кӕстӕртӕ рӕсугъд цард куыд фӕкӕной, сӕ хистӕртӕ та рӕсугъдӕй куыд кӕсой сӕ кӕстӕртӕн йӕ Уастырджи, Цаты мыггаг, Илаты хӕстӕджытӕ, сӕ къабӕзтӕ кӕм сты, сӕхӕдӕг сӕ хӕрӕфырттӕ, сӕ бинонтӕ, рӕсугъд ӕмӕ амонд цард куыд фӕкӕнынц, Илаты Хӕдтулгӕ уӕрдонты цӕуынц, уым-иу изӕрӕй сӕ бинонтӕм рӕсугъдӕй амондджынӕй куыд бацӕуой сӕ бинонтӕ сӕргӕй баййафой адӕмӕн. Хохӕй быдырмӕ цы зӕдтӕ ис, ӕрхонгомы цыдӕриддӕр зӕдтӕ ис, уыдон кӕддӕриддӕр сӕ базыртыл куыд барой, иу ахӕм абӕсты, ахӕм арфӕтӕн ахӕм хохы дортӕ се улӕфтытӕ Рекомы калгабыртӕ табу исӕнот, сӕ бӕркад рӕсугъдӕй амондджынӕй куыд кӕддӕриддӕр сӕхиуӕттӕ сӕ къабӕзтимӕ Ам чи кӕны, уыдонӕн та Хуыцау куыд цард радта, фендӕртӕн абон ницы ӕмӕ рӕстӕг фӕндӕгтӕ фӕцӕуы.